Da müssen mer aa wieder zurück. Den müssen mer nämlich noch holen, bevor's weitergeht. In der Jagdhütte liegen aa noch welche, wenn ich mich recht erinner. Okay. Wo is denn eigentlich der zweite Turm? Wuah! So, Will, lad noch. Dich hol ich mir später, du kleiner Bastard. So, wo is der dritte? Ah, der zweite. Da is er. Schau. Aber jetzt spät. Ah, Gott. Aber wir haben's ja, mein Gott. Noch. Hammer, okay. Schleich di. Ja. Wann du nur en Millimeter daneben bist. Turm 1. Hä? Ah, hat er schon dazugefügt. Sehr gut. Da unten is nämlich der dritte, schau. Die Bartflechte werden wir uns holen. Wir werden en Verband brauchen. Der dreht völlig aa, ha? Ja, ich glaab, wir werden am Turm bleiben über die Nacht. Und was anderes, schau her. Vielleicht net do direkt in der Windschneisen, weil ich glaab kaum, dass ma do das Feier zum Laufen bringen. Wir müssen schauen, dass sich der Will erholt. Hammer, hab jetzt do, do is die Bartflechte, die wollt ich. Ja, ansonsten müssen ma schauen, dass ma irgendwie das Snow Shelter, oder was das heißt, das Iglu oder was das immer sein soll, zusammenbringen. Schauen ma mal. So, die Waffen kannst du mal wegstecken, junger Mann. Die Bartflechte und dann werden ma uns do irgendwo einnisten und einmal die Wölfe zlegen, weil Holz hätt ma genug. Und es liegt da genug herum. Na komm. Ich such nur grad ein geeignetes, etwas windgeschützteres Platzerl. Ja. Ich glaab, do herum. Was? Zunder zum Feuermachen benötigt. Ja, wo krieg ich jetzt den Zunder her? Gib mir noch ein Stickel vielleicht. Geh, so ein Mist, jetzt hab ich den Zunder vergessen. Boah. Egal, vielleicht schon. Bua, denk ein bissel mit. Das wird reichen, glaub ich. Da unten wird's jetzt gleich aufploppen. Plopp. Might have to drop some gear. Ich weiß, Kumpel, bitte quäl mich jetzt net. Aber wir müssen was ablegen. Du hast sie gehört, aber was? Okay, müssen ma wieder an ablegen. Sehr gut. So, schauen, dass ma zurückkommen zum Zug. Mühsam ernährt sich das Eichhörnchen. Waffe ist geladen. Na, das wieder a bissel zarter machen. Schaffen ma das in der Zeit? Wenigstens bis zur alten Heimat der Familie Spence, schaffen ma das? Wir werden's müssen. Im Prinzip is es echt scheißegal. Arbeiterbaracken. Wir brauchen Zunder dringendst. Ja, aber woher nemmen, wann net fladern? Scheiße, den Zunder hab ich wieder vergessen. Ich bin so ein Trottel. Na, Planänderung. Zurück zum Zug. Was anderes wär Selbstmord. Ich hätt ma net gedacht, dass das relativ schee geht da heraus mit dem Überleben. Aber für was brauchst eigentlich die Krähenfedern? Ja, da is ja alles weg, eigentlich. Mich tät interessieren, was in Will sein Kopf vorgeht. Da a Stickel um und dann sin ma gleich beim Zug. Klar. Ja, sicher, miad werd er aa schon. Ja. Wir werden's brauchen, glaub ich. nur die große Frage, wo ma einbrechen und wo net. Ich probier's. Ja, wie schief geh kann's net. Aber ich bin a bissel positiv gestimmt, dass der See uns a bissel aushält. Okay, leg das einmal weg. Er tut mir irgendwo lad a, der gute Will, aber ich würd jetzt mal zwischenspeichern. So. Is da irgendwo Zundermaterial? Oh, der hat schon wieder en Hunger. Und da is der Zug. Schau, sin ma gleich da. Auch gut, auch gut. Schmerzen haben sich von selbst geheilt. Herrlich. Ach so, das is a Baumwurzel. Das hat von der Nachen so komisch ausgeschaut. Ah, von der Weiden. Was is da? Okay. So. Da haben wir totes Gestrüpp. Da werden wir ein bissel was mitnehmen. Too much stuff to carry. Wirst du gleich erleichtert. Wirst schon sehen. So. Da bin Zunder, ich Trottel. Gut. Ja, probieren wir's. 5 Minuten, müssen wir uns eh schon beeilen. Brennstoff hinzufügen. So. Und vor allem brauchen wir Nachschub dringendst. I need to drop something. Ich weiß, ich weiß, ich weiß. Nur keine Panik, mein Freund. Freund der Berge. Getting kinda thirsty. Ich weiß. Ich bin dabei, mein Kumpel. So. Braucht er was zum Essen? Gegart. Mir haben ja an Schlafsack dabei. So. Ah, herrlich, oder? Hoppala. Ach so, falsche Tasten, deswegen. Ja. Die Abendsonne geht unter, schau, schaut so geil aus. Wart emal. Das schaut so geil aus. Herrlich, ein schönes Spiel. Brennstoff hinzufügen. Wow. Gut, wir legen uns hin. Ich hoff, dass uns jetzt nix passiert. All I can think about is food. Noch haben wir, mein Freund, noch haben wir. Naja. Oh. Gut.